Club Junta, building better Africa. Ndikulandire okondedwa omvera lero lino pa 5th of March 2025, and it happens to be on Wednesday, while my time says 58 minutes after 1 a.m. imene 2 minutes to 2 chigawo chimenechi chakummawa. Ndipo bwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandirenso nine Gabadulu kuchoka kuno ku University of Hard Knocks, kumene timagabadulana maubongo bwinobwino kuti timvane. Nde lero lino ndakutengerani nkhani ziwiri kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Nkhani zimene tinazo pano ndizokhuza ma demonstrations komanso zokhuzana ma alliance. Nde ndifuna ndisanthule bwinobwino kuti aliyense amvese. Zokhuza ma demonstrations komanso alliance. Sinduzoti ndiyambe iti pamenepo, komano let me put it this way. Tikamapanga memo amene amadziwa mwambo wa memo. Ena amabweresa ufa, ena amabweresa somba, ndiwo usipa, ena tomato, mafuta, anyezi, ena nkhuni, ena madzi, chikalaya chophikirapo. Umakhala kuti ndi contribution ndithu kasonkha ndrama, koma pamakhala ndithu ma contribution kuti memo utheke. To the end of the day palibe amene amakhala dolo, chifukwa amakhala kuti nonse mwabweresa zinthu zipangizo zimene zathandizira kuti zimene mukufuna zija kapena zimafuna zija zichitike. Mwayiona ena amakhala kuti mwina sanabwerese chilichonse, koma kumaliza kudya kuja ndi amene amatsuka mbale zikalaya zija ndi mapoto. Amakhala kuti apanga ndithu contribute. Ena mwayiwa amakhala kuti anakafuna nkhuni zija kapena aphika. Makhala kuti wina aliyense wapangapo china chake kuti memo uja utheke. Imeneyo ndi alliance. Nde memo uja ukatheka mumayenera kuti mudye nonse. Ajagula ndiwo aja adyeko, abweresa ufa uja adyeko, amabweresa madzi kukafuna nkhuni ophika aja adyeko, wina aliyense adye, mwini chikalaya, mwini zimapoto adyeko. Nde zimakhala kuti mwachita contribute ndipo nonse mwadya equally, mwadya mofanana. Palibe kuti anagula ndiwo ndi adye kwambiri, awanagula ufa ndi amene adye kwambiri, awanangophika nalibe chicho sadye pang'ono abadikira potero kwa ayi. Imakhala contribution yona kuti wina aliyense to the end of the day amadya mofanana. Mwayiona imeneyo nde timati alliance. Mudziko muno mwachitika ma alliance kuyambira ma 90s. Taona ma alliance akuchitika MCP ndi zipani zina, Ford ndi zipani zina, UDF ndi zipani zina. Taona ma alliance akuchitika mdziko muno, ndipo ma alliance aja taonanso akutha mdziko muno. Kuyambika alliance mpaka na alliance yo kutha mdziko munomo. Kutheranso mwina ku opposition konko, kukhala opposition kupanga alliance ndikukapezeka kuti kugwa nayo ku opposition konkuja, ndikugawa nako sozida ku opposition konko, aliyense ndikuyendera yake. Temu inayi kukapanga alliance ndi chipaniso china kukagwa nayo, basi ndimene takhala tikuyendera. Mudziko muno alliance imodzi yokha imene inachitika ndikupeza kuti alliance yo yatheka, memo wachitika watheka, ndikupeza kuti alliance ija yalowa mbuma. Ndi imene timayitcha kuti Tonse Alliance. Tonse Alliance itapangidwa fumu pakati pa Dr. Lazarus Makape Chakwera ndi Dr. Saulos Klaus Chilima komanso UTM ndi MCP. Zitatheka za Tonse Alliance, enanso anaona kuti chinthu chindi chabwino anakajoyina. Ngati Enoch Chihana anajoyina, kukhala nkhoso osayinira Tonse Alliance nawo sanakajoyina. Amayi Joyce Banda anakajoyina. Ndani ena ndiye nawa anakajoyinaso
utonsalansi kuja kukhanga tapanga zinthu zona kuti zitheke apa tifuna tiphike memo onena kuti tidye tonse. Amalawi tinabwera kumene kuja ku institute kuchitira umboni za tonsalansi aliyense adali okondwa, ndipo tonse tinaona kuti tonsalansi ili bwino, nde wina aliyense anapanga contribute kuti tonsalansi jaitheke memo uphikidwe bwino tonse tidadya. Mene zimakhaliramo kuti okafuna nkhuni, okatunga madzi, ophika, obweresa ufa, obweresa ndiwo, tomato, anyezi, mafuta, zonse zija zidatheka kuti ndizi. Pamene panavuta ndi tonsalansi ndipona kuti sopano zatheka zinthu ja zapya, tonsalansi ja yalowa mene timati tonse tunde kuti tonse talowano mboma sopano. Tonse ndi ifeyo amene tinali mawera zochemerera kuti pamene pondezi libwino tonse talowa mboma. Tonse takapeza kuti talowa mboma, memo watheka, ndipo aliyense anakondwera mdziko muno kunena kuti apapa memo watheka wachitika. Yafika nthawi yokudya, memo uja uli apo, sopano tidye memo umene taphika, umene tidye tonse pa zaka 5. Nde kukapezeka kuti kunapezeka ini yache amemo ono kuyamba kuonekera kuti memo ndi wathu. Mwayiona imeneyo ndi muja mmamva ayonso nowankaka honorable akuna kuti ife tinapitako ndi tikiti ya MCP, tinakaphulapo president wa MCP kumene kuja ndikuna kuti olo taphikira zinthu zimodzi koma zinthu ndi zathu. Inu a Dr. Saulos Klaus Chilima simudya nawo memo ameneyo. Inu a PP amayi Joyce Banda simudya nawo memo ameneyo. Inu a Enoch Chihana Afford simudya nawo memo ameneyo. Inu enu achinamba kuwaku msimudya nawo memo isakukhuzani, memo ndi wa MCP. Ndifake mukapeza kuti ku MCP kuja anakhalira memo ija ndikuyizungulira, ndimapezeka kuti mkatimo mwa memo muja ena ndikumapasudwa ma sanctions. Ngati Dr. Saulos Chilima aiwe takupeza ndi milandu ya corruption ya zunesata, ndeta kuchita stripping ngakhale ma missiles umene umakhala umbombo. Mapanga zonse nonse, mwaphika zinthu nonse, mudye nonse, nthawi yakudya sopano after kuphika. Mwayiona ameneyo tiyerekeze kuti Dr. Saulos Klaus Chilima ndi chipani cha UTM anali kuphika, ndikumene amaphika kuti zinthu zija zituluke zipye bwinobwino, zibwere apa. Andani a Enoch Chihana kutolera nkhuni, amayi Joyce Banda nawonso akupanga zawo kumene kwa kusuka mbali. Tidye zinthu zabwino pano, zapya sopano zagawidwa, tiye tizidyani. Nde ndikupezeka kuti MCP akuti zimene taphika pano payo, memo amene taphika pano tidya tonse. Mwayiona zatheka zachitika, talowa mboma tidya tonse. Alliance ijanamba kugumbutukapo, imachita kuoneka kuti sona apapa alliance yavuta. Mpaka na malemu Dr. Saulos Chilima nadandaula kukalonga akulu pa press briefing memo akulu tinayamba zinthu zitonse, ndipo tieni tipange zimene tidagwirizana mmene tisadambe kuphika memo tinkati tizidya tonse zinthuzi. Nde chonde tisasiyane pano zichewa ayi anatero ndithu. Ndikuyankhulanso kuti ine mabishopu kandani anandiumiriza kuti ndiphike nawo memo ameneyo. Mwayiona ndaphika nawo lero mukuti ya muzidya nokha. Nde kupeza kuti Saulos anamba kumadandaula mapeto ake as Dr. Saulos Klaus Chilima kuti anthu aonesese kunena kuti munthu yasadye naye memo ameneyo, asamalize naye. Nde ndizijatidaziona kuchikangawa. Mwayiona umbombo ukafika pa chimake umayambisa ufiti pamudzi. Ine ndi Charles Ben Longwe. Umbombo ukafikapo kuti awawa ndambombo pamudzi, chimene amayamba nosopano ndi ufiti. Sopano tipange izi awataloze, tizidya tokha, malo titenge, tipange zotere, awasatisokoneze, amene asogole, amene apange. Umbombo ukafika pa chimachi umayambisa ufiti. Nde memo umene tidaphika tonse ndikukondwera kuti sopano taphika chimemo chokuti tidye pa 5 years imene.
ndikumaona sosogololo nakuti apapa ife sitingachoke somboma amene zatero tapanga chigwirizano chabwino chimene chachita konka, because that was the only alliance in dzikomo imene inachita konka mpaka na kukalowa mboma tonse. Ndikukhala ndi chizinda chabwino chochedwa kuti tonse, koma pa nthawi ya chakudya makosana yapya memo tidye, ndikupeza kuti yayi amene akudya ndi a Dr. Chakwera, amene akudya ndi anthu amene sadavutikire nkomwe zomenya nkhondo mdzikomo, achina Niki Chakwera, achina Ana Chakwera, achina Zipongozi, achina ma friends. Izi timaphika ngati timapikira gulu la Malawi kuti tidye, koma pokudyapo kupeza kuti yayi amene akudya ndi awo amene sosizida wakhuze nkomwe. Dziko lino ngati anthu akudandaula fada phika memo amene aini achadaphikawo sadadye nawo. Tinene zimenezo akuvutika panopo, akumachita kuona anthu ena mimba zikukula siku ndi tsiku, memo ophika ife nde mimba zikukula zikuoneka kuti mpaka zimasaya zamba kugwa mbalimu, ena ndithu ndikumaoneka kuti iya zikuayendera amene kudalibe. Nde upeza kuti dziko lijaso pano la nyenchera, anthu akuvutika, zakudya kulibe, chilichonse chadula, ndipo amene akukwanisa kuti akutha kugula zinthu bwinobwino ndili gulu lija la umbombo likuna kuti tidya tokhaji ndimene kukwanisa. Ena amene adaphika nawo ali nyontcholo kungoyipa. Pamenepo ndi pamene anthu akukana kunena kuti wina azima kunena kuti boma ndilo mwili, akukana anthu pamenepo. Mayiona, koma alliance imene achita konka, imene achita dominate, ndikupeza kuti yakwanirisa go ya alliance yake ndi imene yochedwa tonse alliance. Koma mapeto pake sidayende bwino. Zimene zikuonesa kuti ma-alliance amene akhala kuchitika kunja ku opposition kuyambira ma 90s kuzafika mpaka na pano, ngakhale mutalowa mboma ma-alliance amenewo amakhala opanda ntchito, chifukwa choti ife Malawi tinabadwa ndi mzimu wa umbombo. Umbombo ndi chinthu chimene chili ina belt, chinabadwira nkati mwa thumu umbombo. Mukamaona anthu akukangana pa social media chifukwa cha nkhani ya zipani, nkhani yake ndi umbombo. Mukamaona anthu akupatukana mitundu, kumapatulana mitundu, kumachita kuona kuti awa akuti ndi mtundu wakuti, awa ndi mtundu wakuti, nkhani yake ndi umbombo. Umbombo wapangisa dziko la Malawi kunena kuti ngakhale zima-alliances zisamagwirenso ntchito kwina kuli konseko. Ndiye lero ndifuna ndiyankhule chonchi. Taamva a DPP kapena timangomva manong'onong'o kuti a DPP manong'onong'o mwawomo kuna kuti iwo akufuna kuna kuti ngati kukhale ma-alliance aliwonse, president akhala wa DPP, vice president wa DPP, ena ma-alliance azibwera kumapeto ngati ku number 3. Ineyo chimene chindichivomereze kuti chimene chinde chilungamo cha nkhani. Zimene zindozoona zache, chifukwa kulibe alliance imene imagwira ntchito bwinobwino mdziko muno. Mwayiona imeneyo, kulibe alliance. Mukamapanga alliance makhala kuti wina waika mpeni kumphasa, ameneyo andiolose tikaphika memoyo tizadya tokha ife nde a DPP apangiratu kuti ife tikalowa mboma president akhala uyu ndipo vice president akhala uyu, kuti DPP kwawoko inu amene mukufuna kudya nawo memo amene mukakhala ku number 3, nde kuti inu muzidikira ife tidye kaye, tikamaliza kudya zimene zisalezo tizikupasani inu chifukwa choti mwangoti joina. Ndi zimene akupanga DPP, and that is a simple honest spirit imene nthawi yonse zakhazuso moti chilungamo cheni pa nkhani ya alliance mdziko chabwera ndi a DPP iwa. UDF nawo akunena kuti no, through experience ifeyo sitikuyenda ndi chipani chichonse, tikuyenda pachoka, tikuyenda patoka, sifuna so alliance serious. This is the simple honest
chifukwa they've got an experience yona kuti mdziko muno palibe alliance imene imachitika mwachilungamo kuti tikupanga alliance, we are building alliance here, ndipo concrete alliance yathu ndi ndenawonso a UDF akubweranso ndi chilungamo chawo, being honest kuti ife sitikufuna kukhala alliance ndi chipani china chilichonse. So amalawi ndati ndikuze ndikuna kuti mukamaona zipani zimenezi zikukanikana kuti zipange alliance, si chifukwa chona kuti sakufuna kutenga boma limodzi ayi, koma chifukwa chonena kuti mdziko tili ndi spirit ya umbombo. Tikana kuti uyu akhale vice koma wa chipani china, ndi kuti pali ngozi yayikulu, sizimatheka mdziko muno. Amalephereka kukhala munthu wa chipani chomwecho, vice wa chipani chomwecho, koma kuti ayendere limodzi mpaka na zaka zonse 5 zimakhala zovuta mdziko muno. Ndifake mkuona kuti alliance akuvuta, ngakhale kuti ife amalawi tili ndi mtima wonena kuti tikufuna alliance ndimene ufunikira mdziko muno. Inu ndinu tagwirizana zimene zakhala zikulephereka, ngakhale machalichi kuti anthu agwirire ntchito limodzi, mbusa ndi associate wake pamakhala mavuto. So associate akhakuti akugwira ntchito bwino kuposa mbusa wankuluyo, mbusa wankuluyo amamchosa associate ndi kukamponya kutchire. Achokepo pamene pofama members a church akumukonda kwambiri. With experience ndi zimene zimachitika. Kunzikiti ndi chimodzimodzi, zimakhaso chimodzimodzi. Mwayiona imeneyo? Kaya ndi ku activism kumene timapanga zawo activists, inu ya Malawi ndi mboni. Mwationa ife ma-activists tikugawanikana, tikupatukana, ndikumakanika ukhali mozifana dziko muno chimene chinakula ndi umbombo. Nde umbombo uja ndi umene ukukanikitsa kunena kuti zinthu ziyenda bwino mwadongosolo, mwandondomeko. Umbombo udatipha situzoti udayamba ni ndani, koma umbombo nde mtima weni wa Malawi uli pa umbombo. Ndifake mukapeza kuti ngakhale ma-president amene kuti akweze malipiro, boma likweze malipiro a munthu amene amatsesa pa office, zimakhala zovuta. Boma likweze malipiro a anthu amene amagwira ntchito mwamwenye, zimakhala zovuta. Chifukwa chani? Akachita bwino amenewa azatitukwana, akhale choncha, akhale amphawi, chifukwa akalemera sazatitumikira ife, sazakhala akapolo athu, azikhala chonchi ngati ng'ombe. Umbombo ndi umene wavuta mdziko muno. Kuti muone dziko linolo mene layendera pa 5 years ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera, muone masaya anthu, mimba za anthu, ndi mene akuonekera ndi kusalala, ndi muone anthu ena amene ali mdziko momwemo, amene ali so part and parcel ya tonsalance, mukasiyanisa kuti apa pali umbombo apa. Awa amene akudyawo ndi awa iya yankhala kuti atinke nawo. Umbombo waononga dziko la Malawi. Ngati zinthu zikukanika kuyenda mdziko facha umbombo. Minister akapasidwa unduna kuti unduna uziyendesa, amapanga za iyeyo ndi ana ake, umbombo. Za ntchito zoti wapasidwa ntchito yoti agwirire gulu, imakhala ngati ampasa ntchito yoti agwirire ana ake, agwirire nyumba mwake, umbombo umenewo. Umbombo wavuta dziko muno, anthu akulephera kugwira ntchito zawo zoyenerera zotukula dziko lino chifukwa cha umbombo. Mukundimvera kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, ndipo muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Nde ma-alliance yawa ndofunika kuti atheke, ma-alliance wakuti atheke, nde kuti zitheke tifike pa root ya vuto, kuti vuto ndi chani. Nde tikapeza kuti vuto ndi mitima. Ngati tikufuna ma-alliance, tiye tisegulaneni mitima, tikonze mitima ya anthu, tichosemo tizulemo cha umbombocho, tikachichosa cha umbombocho, umutizulemo umbombo, ma-alliance atheka. Koma choncho choti wina wabisa mtima wake, koma musemo mulizima umbombo, ma-alliance dziko muno sangatheke. Akhoza kutheka koma ma-alliance akathera kuchikangawa. Muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndamaliza. Tibwere ku nkhani ya ma-demonstrations. Mdziko muno mumakhala muli president amene amasankha maunduna. Tikamapanga ma-demonstrations, kodi tiziona kuti kodi mademo awa akuyenera kuti akafikiridwe ndani?
amene ali responsible ngati za ku agriculture ndekuti Ministry of Agriculture, ngati za ku trade zokhuzana ndi malonda kukwera kwa zinthu ndi choncho Ministry of Trade. I believe ndi chifukwa chake a Dr. Lazarus Makathi Chakwera adawachosa agwengwe pa unduna wa trade siku limene anyamata mulilongwe anapanga ma demonstrations kuchani uku ku parliament. Mwina zikhoza kutheka kuti agwengwe anachosedwa undunawo chifukwa choti andanawa minister of local government Honorable Richard Chimwendo Banda adagendedwa, mwina adakwiya nazo ndikuona kuti tiachotsawa chifukwa choti apata kuya kapena kupeza chance chona kuti tiachotsawa tiayikepo awa. Mwayiona imeneyo ndi anayika Vitumbiko Mumba. As I'm speaking right now, Ministry of Trade ndekuti nda Vitumbiko Mumba. But after those demonstrations, Vitumbiko Mumba anayenera kubwera ndikupanga national address. Guys, pali mavuto awa, mavuto alifambene asankhidwamu ndekuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera apanga trust kuti uyu ndi amene angagwire ntchito bwino kusiyana ndi gwengwe. Koma mavuto aja ali still not addressed. Instead, boma la Chakwera litasankha nduna ina kumuchosa gwengwe ndikusankha nduna imene akuona kuti ndekhoza kugwira ntchito. Palibe mafunso na kuti nanga chifukwa chani akutusa ndrama ndikumapanga ma meeting ndi mavenda kuseri. Pamene mavuto amene ali mziko muno ndokhuza gulu lonse, ndokhuza Malawi more than 20 million. Chifukwa chani akutenga ndrama kupereka kwa mavenda kuti mavenda kugwirane apa kundilandeko, mavenda kugwirane apa kulimbiku, mavenda kugwirane apa umzuzuku. Zimenezo zikuonesa kunena kuti ngakhale asankha nduna ina yatsopano koma ndunayo singakwanise kugwira ntchito apart from bribes. Tingwapanga bribe anthuwa tiatseke pakamwa samayankhule chifukwa izizi zimene akufuna zisizingatheke. That is period. Izi zimene akudimanda anthuwa sizingatheke. So the best way taitana ni mavenda abwere apa tiyapaseka timamiliyoni. Mavenda wasogoleta kana tupase ni mamiliyoni. Musiye musamapange chete. Nde ena akapambwe mulenga ngati achina Benlongo amene ndazingothidwa tiye gasi ndukatsekeredwa. Tiye gasi ndukasekeredwa mpaka na kuzisankhuwo chifukwa chani tili muboma limene limasankha nduna mosaganizira kunena kuti ndunayo ikagwira ntchito yanji imene ikapindulire Amalawi. Nduna zonse zimene zakhala zikusankhidwa mboma la Chakwera palibe nduna ulo imodzi imene yakhala phindu kumtundu wa Malawi. Mwayiona imeneyo madandaulo sa Malawi palibe dandaulo limodzi limene lidayankhidwa. Tapanga ma demonstrations a HRA mdziko muno okhuzana kukwera kwa katundu kuyambira 2022. Ma demonstrations amene aja nkhani yake nali yakukwera kwa katundu achakwera sadasankhe. Ministry of Trade sada yanke mpaka na lero lino. Abone Kalindo apanga ma demonstrations okhuzana kukwera kwa katundu yemweyo koma sada yankidwe mpaka na lero sizidatheke. Ndiponso kumafikanso mavenda kumabloka ma demonstrations okhuzana ndi kukwera kwa katundu amene anthu ena amapanga mpaka matengera ma injunction dziko muno sada yanke. From 2022 kuzafika chaka chino 2025 mavenda omwe aja amene amabloka ma demonstrations akupita kukakambaso nkhani yake yomweja koma Chakwera kukanika kuyankha, nduna zawo zikukanika kuyankha chifukwa pogwira alibe. Chifukwa nduna zimene amazisankha sikuti zili ndi idea ina iliyonse yokuti zikhoza kusintha zinthu mdziko muno. Alright, nde ma demonstrations zikamapanga zonoti kodi mademo akupita kuti ngati afunika ku Capitol Hill akwenda kupita ku Capitol Hill. Ku Capitol Hill ko kwa ndani minister wakuti wakufuna tikayankhulani naye. Nde kuti pamenepo tapanga ma demonstrations ndipo tikafika ku Capitol Hill ndikuwauzanso kuti tikusiya petition iyi koma tikufuna tiyankhulane ndi nduna yakuti imene tayibwerera pano chifukwa imagwira ntchito kuno. Osati kutenga petition kumpasa gateman kapena kumpasa guard kapena silikali kapena wa polisi kapena spokesperson. Koma nduna ituluke itenge petition ndipo iwerenge ndipo ipereke yangu. Ndikuwauzanso kuti mayankho amenewo ngati simpereka within 7 days muzatunaso tikubwera pano. Ndi pamene pamachedwa kuti ma demonstrations antendere.
koma zochita mademo kupanga divert kuti wina wake sakufuna udindo wake kuti tione kuti ukugwira ntchito ndi ajamana kuti amukasiye kwa DC. DC yo si Minister of Gender, DC yo si Minister of Mines, DC yo si Minister of Trade. Kumene mukupitako ayi ndunazo zili mdziko momuno ndi amalawi oloti yankhule chichewa amva mmomo tikatenge petition tikasiye kuja aboma amatiya mukasiye kwa DC. Mwayiona imeneyo kwa DC, DC amagwira ntchito ndi Minister of Local Government. Nkhani imene mwabwerera inu siya Minister of Local Government ndi nkhani ya trade imene dziko lonse lino lili involved. Tipange bwanji pamakhamabu ndeti manena kuna kuti tikamapita kwa DC ndekuti ndikumangochi kumene, ndekuti ndikuzomba kumene, ndekuti ndikublanda kumene. Chifukwa choti tifuna DC uja atitengere kalata yathu ija akatisire ku ministry kumene tikufuna kuti nkhani yathu ipite, ndipo kumuuza DC yokuti ngati pa masiku awa simuyankha mutionanso tikubwera pompano fa tikufuna mayankho. Ndipo siku limene tikabwera sitizachoka pano mpaka natitapeza mayankho athu opita omwe ndi mademo amenewo. Koma chifukwa tili mu dziko limene si likulamulidwa ndi anthu amene sakudziwa kuti kulamula dziko ndi chani, mama kuti anthu akakumane ndi nduna yawo imene afuna akayipase petition, achakwera amatumiza apolisi akakumane ndi anthu mu street asanafike ndi ulendo wawo ka 10 tear gas. Ndefunso limakhala kuti kodi apolisi mwatuma ndi Minister of Trade amene mudamusankha kuti atitumikire ife Malawi kuno amene tifuna timpase petition iyi? Apolisi amene mwatuma kuti azitithira tear gas nde nduna ya zamalonda mdziko muno imene tifuna tipase petition, kapena nduna ya maboma ang'onoang'ono, kapena ndi nduna ya mines kumene tifuna tikasiye petition? Nde ndizodabwisa kwambiri kuti anthu amene tikuwafuna ife kuti tiapeze ndi ndunazo. Fatu uzoti kapeza ndunazo nde kuti tapeza president, koma timablokedwa malo mwa nduna zija ndikukapereka polisi zimene zimaonesa kuti we are living in a government that is poor. Imkamamva poor governance nde makhala imeneyo. Nde ndimati ndikuuzeni makosana kuna kuti keep the fire burning, osabwerera mbuyo, osatopa, osafoka mpaka na amene mukumfuna kuti mpase petition mukampase. Ngati akutrani tear gas ingo kumkambirana nikuti guys akatitira tear gas pano tingoenda chinambalala tikakumane ku Capitol Hill konko aliyesa aende menanga endere, koma at the end of the day ikamati 2 o'clock tose tili pa Capitol Hill pamenepo. Ngati tear gas akatitira pamenepo ndipo nkhani yake ndi utufuna tikumane ndi minister. God bless you and have a wonderful night. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Club Junta, building better Africa.